Sialum madihita akadongan sahapor siaon martang yang mahita. Sodang sia gijang duhot hatiuro sia tuhatta Jesus Kristus. Ima na manorangi rohado pikirata lao tumangihon hatana di bagasa tikion. Amen. Hatani debata dihita di bagasa tikion. Imana tersurat sian buku Rom bidu 10 sada ayat sada sahat 2a tabba ayat 20 sia sahat tu ayat 22 songonon ma didok disi asa hudok ma tung di bolok ko debatado bangsona dao mai ai hala Israel donang au pinopar ni si Abraham marga Benjamin. Datung di boloko debata bangsona naung tinadanahian aidang dipatai debata aka silehon-lehon na nang pajuon nai ay najolo dang siului debata hamu manang si pilibegu gabe dapotan asini roha hamu anggon waing hinorhon ni nasomangului nasida manang Israel songoni nasida dang pangului nasida saunari anggia sia-sia nang nasida musengani hinorhon ni asini roha na tuhamui ai naung dipasaha debatado saluhutna tu roha na sumangului asa asianna muse saluhutna olak nido sahana topi ni hatani tuhanon akabangso maka molatehon asini rohani debata huriani tu hatta ia buku Romon ima surat ni Apostel Paulus tu halak Rom. Di bagasa turpuko ditaringoti ibana taringok pabua Israel ima bangso na pinili ni debata. Alai bangso Israel dang mangargahon barita nauli. Ala nima nasida dang boy mapersauliho tohak nasida songon bangso na terpilit. Nam ngerina bangso nasasitong na majalo pasu-pasu na balga nuaing dang madapot manang ahabi balik sa bangso na asing nasasitong na dang parjabbar di pasu-pasui nuaing gabi na sidado na madapoti alay nang pe songoni si Paulus madok dang songoni ujung ni pardalanan ni bangso na terpiliti alana dang sude bangso Israeli majua di basa-basa ni Tuhani imana ni dok ni si Paulus de sada duhot ayat 2 tung di boloko debatado bangsona dao mai ai hala Israel donang au pinopar ni si Abraham marga Benjamin datung di boloko debata bangsona naung tinadanahian toho matutu padohan ni si Pauluson patuduho sada tada manang buti tunasida babua ibana pe halak Jahudi do pinopar ni si Abraham marga Benjamin, marga nau mek jalan nau poso sia sude marga ni Israel. Datung adong di boloko debata ibana, hok do pamili ni debata di bangsona. Na didok ni si Paulus disol pajuan ni bangso Israel tu debata dang na manotong dopi. Songoni ma debata sadiri dang na saliling-liling na dope majua bangso na pinili nai. Alai boasa debata sahira na pasobuhon Israel bangso na pinili nai tertutup di bagasan hatakangon na sadiri na parjolo dang ala ni na sosatia debata tu nasida alai ala bangso inu ngama pitung tu basa-basa manang anugrah na sia debata na paduahon jala ala naung tertutup do nasida mangalapati pabua sian na mangulahod do dilului hati goran dada sian hapor siaon gabi uka mapitu asini rohan debata duhot basa-basa na tuaka bangso na asin jala pasu-pasu na balga radi tunasida niadang dipatai debata akka silehon-lehon na nang pajon nai ay na jolo dang siuloy debata hamu si pelebegu do gabi dapotan asini roha hamu anggon waing padohan hata hamu ima tu halak na sujahudi naung mangului debata jala hinorhoni na so mangului ido Israel di barita naulii
Hurian itu hatta marhite turpu jami taon di pabotoho do tu hita balik sa do nama saon nuaing Israel ima bangso na pinili ni debata sabing tunasida do jumolo hasahatan ni asini rohan debata alai aladang tarjalo rohan nasida hati goran nasian hapor siao do jala di Kristus do ujung ni patiki laho mamitori nasa na porsia gabi nasida manuaing sia-sian songon nani do ni si Paulus dayat 31 do dayat 32 songoni manasida dang panguloi nasida saunari ang gia sia-sian nang nasida musengani hinorhon ni asini roha na tuhala na so Jahudi manang si pilibegu naung porsiai ay naung dipasaha debatado sa luhut na tu roha na so manguloi asa asyan na muse sa luhut na akadongan sa porsiaw siya turpu jami taon na naing sidohonon na tuhita sa pala ng martuha kita ikos sa guru tunanido ni Tuhani mahita ay haruan ni nasa na dengkad do ibana na so mubauba asa unang songon bangso Israeli hita bangso na tarpilit na gabi torop siyan nasida sa guru tu pikiran doho parulaw nasida dang sa guru tunanido ni debatabi nasida lao majupako kategorani atong manotong mahita porsia tu Jesusi ay marhiti ha porsiaw nido hita di patigor dang alani pangoloyot ta di patiki na mangihut muse sia-sia kiado hita songon bangso si pilibegu nuaing nungatol has asini rohani debata itu hita manang tu bangso batak duhut tuaka bangso na asing naung makaporsiai Kristusi ay ido na hinirim ni Tuhani naing saluhut aka bangso dapotan asini rohanay songon na tinonahon ni Jesus tuaka apostel di Evangelium Mateus bidu 20 ay 10 siya sahat tu 20 laho mahamu podai hamu masaluhut bangso didi hamu manasida tu bagasan goar ni ama anak doh todi parbadia laos ajari hamu manasida mangaradoti nasahatan nau kupatik ko tu hamu ay idama sai nadong anakku do hamu ganu pari rasi rasa ro ajal ni hasianganon hurian itu hatta nungatutube sahat tu hita barita na uli dohot asini rohani debata atong tamado hita sai maka molate honi dingolutta si ganu pari idama dang alani gugotta dang alani haboyotta uban malua hita sian uhum ala dosai alai alani pakokopon ni Tuhan Yesus ido ubai taruli hita di haluao na pinatu panai tatada madirita tu silehon asini rohai data mama tutu topu kota adorata mangarajumi parulauta akan asotamai dalatta sai makamolatehon asini rohanai ayaw soala asini rohanai hamagoan na managabe jabarta jaladang tamahita maparsaulihon nasa nauli na denggan saliling di tanoon ro dihanguluan na saliling-liling na alani sa girgir mahita ruas ni tuhatay maka malatehon asini rohanay amen martangyang mahita di bata jahuban na sangap jala na marmulia nungaw tanyo kami betuhan di basian hatami saya si maroham Tuhan saya perguguy mahami di bagasa todimi sai maka molatehon asini roham naung tolhas tutonga-tonga ningulu nami kanu mersada-sada satu tangamu mahami Tuhan doh saluhu naka keluarga nami sehoma Tuhan na mangiring-iring akalaka nami doh homa Tuhan totong di bagasa todim na padungohon ngulu partodyon nami uasan mahami totong di hatam si maroham Tuhan debata jalo matang yang ngamyo jelasasi sama dosa pangalason nami holan mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus martanya kami tuho amen horas madihita saluhutna shalom.